hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni to di purbadia, na tumo palangi dohok tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamu rap dohok Jerusalem, jala marolo-polo mida ibana sudehamu, ale akan along roha di ibana. Marlas ni roha situ tuma rap dohot ibana sudehamu, ale akan marsak roha mida ibana nasai laon. Las do rohaku di akan nama doktuau, beta hita manopot bagas ni Jahuba. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan Yesus, sasada hodo si pangulu padomu jolma dohok debata, puji hami goarmi, jala hudok kami mauliate tuho, ala ni saluhut nabi nahemi, patu pahon hanguluan nami. Sai dongani mahami, marhite-hite asini roham, asa upikire hami totong tinaumu, dohot hama matem. Asa warsako kami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapor siaon nasitong, jala asa maroha holongo kami huhut madok mauliate tuho, asa ulu hami mangihutoko rodi hamatean. Ali Tuhan Yesus, ho matama hupuji-puji hami totong di saluhut huria, nauk tinobusmu marhite-hite mudarmu, nabadiai olak nyon rudi saleleng-lelengna. Amin. Tatangi homma patik ni debata, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripi ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manak kudana, manang dia pi ugasan ni dongamu, lapatanna, ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana,
asaunak kita olo marakal mangarohai ugasan ni donga jolma dohot ugasan tinadikon ni opuna suruh padona sida mangaramuti nasa ugasanna aku nih dan jadi bula-bula tota pardihutani donga jolma manang naposona pe siapoa dona sida jala sidas-dasan madapotton ulaun nahian ima sahakna tapangido magugu tu debata ali Tuhan debata pargugui mahami manghubrahon nahobar tupati mi amin. Tato poti madosa tanagudangi tua dopan ni debata martang yang mahita ali Tuhan debata nabadia jalana bonar parasi jala pertaluk ni roha jala nabasar doho semar pangulahi maroha midahami dibaini sai sesa madosa nami danga dong nahu pangasahok kami dukon asini roham hati goran napina tupaniana mudo hupangasahok kami tujulum dibaini pasonang jala apuli mahami akka nahinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata ala ni pangalosyotta do ubahen na tartulang Kristus jala binahen ni hajahatotta do ibana mabugang ape tu ibana picak-picang parhitian ni hasonangata jala binahen ni bugang na malu mita hilala hasang apom madi debatana di kicang amin.
ma hatani debata epistel di bingut tasadarion natar surat di opak Musa 20 sada mamuka sianaya opat rodi sia margati sorang menggati soring mahita majahasa ulok tulung api jadi borhak manasida sian dolok hor mamulus dalam dopak laut arung asa mengaliat pasiding laut ni hala edom gabe murning ma rohani bangsoi di tongan dalan bangsoi dopak di bata dohot dopak si Musa buasa tu gigihono muna hami ko siya misir asamate hami di halongangan on roha ay soma nang adong sagu-sagu manang ay dison jalanung nga gine-gine ati-ati namin mida sagu-sagu na giakon dungi di tongos Jahoba ma tu tonga-tonga di bangsoi akka ulok tulung api akka nama marguti bangsoi gabe marmatia masai torop sian Israel dungi robe ma bangsoi manapot si Musa akan nama nunga mardosa hami ala namar mumut-mumut hami dopak Jahoba dohot dopak ko martangi yang maho tu Jahoba asa di pada siya hami ulok tulung api jala martangi yang masih Musa mangodihon bangsoi dungi Roma hatani Jahoba bahem madiho sada ulok tulung api jala sakotom mai tu hau partonggol ia adong mamerengi manang ise nahona pargut jala diberek tusi ikon mangolu ibana jadi di suman si Musa masada ulok sian tombaga jala di sakotom mai tu hau partonggol jala ia adong manang ise na jala di bereng dopak ulok tombagai laos mangolu maiban ima sahakna mertua do natumangihon hatani debata jalan naupiopsa amin tidak koma hapor siao tai songona hajina koni dongata sahapor siao di luar portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasuha tudosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi siat tod di porbadia adorak suhabuhan ido tuhata na tumaon na bernit di banguman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinor silang na tua gonotoru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau kudul tu siamu di debata Jahoba amanai pargugon saturusani di simai mana pai mauluk sak donoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea di ton di porbadia jala adong sadahuria na badia
Huria hatopan ngala Kristen akan abadia, doh dihasani dosa, doh dihatai nama doh, mungangul so haling halak nong mate, doh dihanguluan nasora sudah. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sudah ruas ni huriata. Tabigema tikting di minggu ta sadarion. Na perjulu tikting meragam. A goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu letare. Jala topik ni minggu ta ima asini rohani debata na panguluhon. Kasih karunia Allah yang menghidupkan. B. Parmingguo di Huria. Khobartu haputuson di parhalado ni Huriata na di hari Selasa 23 Februari 2021 mamuka minggu na di hari Minggu tanggal 7 Maret 2021 dan adong be pendaftaran di ganup sektor tabe alai holan mabuan kupon data ruas nama jalanunga ta surat B akaguarta. Suang songonima nasoruas ni Huria na Romar situtu mabuan kupon data ruasi asabui hatop diaturhon haret tahun akabangku hudulat tabi. Tabayan sendiri makuponi hobartu ukuran naung di patupa Huriata. Jalaikon marsitutu rohita mangulahon protokol kesehatan ima pakai masker, cuci tangan, doho jaga jarak, selata para dibima hand sanitizer. Akarat danak nama rumur ditoruni 10 tahun dan boi dohot marminggu di bagas kerja tahun. C nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 4 Maret 2021 di basa-basa hotu hatta dosa danak buru di keluarga ni amata mangasi naibaho inatai Debi Debora buru nababan sian sektor pitu. Hipas dora danaki suak songoninang natorasna. Di naeng merbagas sada tikting parjulu dohot paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ma titirat nasari buru raja guguk AMK buru niamata anggiat horas raja guguk tubuh ni inata rosmedi buru tabba. Ruas ni huriatea sian sektor opat C dohot ingatan Chandra dari Taman Taponao AMK, anak Niamata Krismanto Taponao Nahinan, tubuh ni inata filiati Lapau, ruas ni BNKP Bawanauru distrik Boalato, pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2021 di gereja HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari, masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Kamis tanggal 18 Maret 2021 mulai pukul siawib maringanan di ruang konsistori. 2 tiktik parjulu. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma haposan silalahi. Anak niamata M silalahi tubuh ni inata L boru sijabat. Ruas ni huriata sian sektor 2B dohot orwana Monika Sri Ayu Situmorang, buru niamata F Situmorang Nahinan, tubuh ni inata Berliana Si Hombing, ruas ni GKPI Jemaat Khusus Parbubu, pasu-pasu parbagaso di Patupa di hari Sabtu, tanggal 27 Maret 2021 di gereja HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari, masuk pukul 10.30 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Kamis tanggal 25 Maret 2021 mulai pukul siawib maringanan di ruang konsistori. Ruas Nataba mulai minggu sadarion gabi ruas ni huriatama ima keluarga ni na perjulu inata nonya situa bonar dolok saribu ropinta uli boru siregar. Pida sian Huriah HKBP Bandung Resort Bandung Riau Marta Dinata
alamat Jalan Harmonika Baru, Geraha Tanjung Sari, Desa Sapulusia, masuk tu sektor Tolua. 2. Amata Doktorandus Sakan Tapubolon, Inata Doktoranda Merida Sianturi, Rabdo Hotolu Yanakon Nasida, Ima Liana Brata Sida Tapubolon, Laura Alicia Tampubolon, Dohot William Samuel Tampubolon, Ida Sian Huria HKBP Sidorame Resort Medan Timur, alamat Kompleks Setiabudi Vista, Kejaksaan, Blok P nomor Sia, masuk tu sektor Sadabe. Napatuluhon Amata Fridolin Siahan, Inata Margareta Rumondang Persaulian, Yanakon ni Huriata nama Jalo Pasu-Pasu Parbagasan, na di hari Sabtu tanggal 27 Januari 2020 sada di HKBP Tanjung Sari, masuk tu sektor 4B. Horas Madinah Sida, Jalarap Mahita Mamuji Dohot Pasangapon Tuhani, Marhiti Akka Ulau di Huriataon. Mutasi Pendeta HKBP Tanjung Sari. Khobartu SKE Porus HKBP, mutasi ma Amata Padita Resort, Padita Martin Manulang, Sian Resort Taon. Jala Sederion ma di Patupa, acara Pangujakonon Nasida. Gabi Padita Resort di HKBP, Resort Sibolga Tolu, Distrik Sia Sibolga, Tapteng Nias. Niudurhon ni keluarga dohot rombongan Sian Resort Taon. Jalalahu manguduti ulaun Nasida, Ima Amata Pendeta Manapar Manahara Panjaitan STHMM, Sian Resort Sukadono. Jala di hari Minggu 21 Maret 2020 Patupaut tama acara paborhaton dohot pangojakonon ni Padita Resort na lama, dohot na baru, ima di permingguon pukul 10.30 niuluhon ni Preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Mardomu tusi Patupaut tado papungu pilihan paupaton di sudi permingguon dalata madok mauleati tu Amata Padita naborhat siala pakobasion nasida na salelengon. Jaladuk siduk permingguon Patupaut tado acara ramah tamah huhut marsi panganon. Tatangnya koma asa denggan merdalan ulauni dibahen sangat di tuhata. G. Undangan. Khobar tu acara paborhaton dohot pajakonon uluan ni Huriata ima di hari Minggu 21 Maret 2021 marhite tiktingon hupasahat hami maudangan tuhamu amanami inanami khususna madohoti acara ramatama maringanan di GSG Lantesada dung sipul minggu siang. Ima parhalado dohot keluarga, sahalak utusan sian ganup seksi-seksi, 2 halak utusan sian ganup kategorial, sahalak utusan sian ganup sektor, sahalak sian ganup punguan-punguan kor na adong di Huriataon laho madohoti acarai. H. Papungu pilihan paupaton. Di minggu sadarion tanggal 14 Maret 2021 papungu pilihan paupaton duhita di sudi permingguon di ganuk minggu na paduahon ima laho manupahi pembangunan gedung sekolah minggu, rumah dinas dohot perkantoran. Namangihut pertanyaan sektor. Di Patupa Huriata do pertanyaan sektor di ganuk minggu ima di hari Rabu, Kamis dohot Jumat masuk pukul 10.30 WIB. Pabartusi asarade mahita madohoti acarai. Rabu sektor 2A, 2B, 3A, 3B dohot sektor walu. Hari Kamis sada A, sada B, 4A, B, C, dohot D. Dohot Jumat sektor pergudungan 4E, 5 onom dohot pitu. Marsi beta-betaan mahita laho madohoti pertanyaan nih. Naparpudi parhepengon taida mali laporan keuangan akapelia bulanan perpuluhan dohot akah hamulateon ya karena sumasuk depe di titik sadarion di hari Minggu nanaing Roma di titikon. Muleate madisudi ruas na pasahaton pilihan bulanan dohot hamulateon perpuluhan dohot partisipasi tu akka ulau ni huria
lam ditabaitu hatama pasu-pasuna dihita saluhudna. Songonima sahan tiktikta di bagasan sadarion tapasada maruhata martangiang mahita. Debata jahuba amanami nahutadahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Madok mauliate hami ale Tuhan di hadapanmu, dipakilalah kami asini roham, natol has Tuhami ganup, tarbayan hami ale Tuhan roh tu bagas joromon, laho marsaur dohot dongan nami, jala marsaur dohot hatami, ima di minggu sadarion. Jala di minggu ale Tuhan nunga hubegi hami, tikting namasa dohot nanaing si pamasaon. Maulate madiho ale Tuhan ala sudi dengan merdalan akka ulaun ni huria di nasa mingguon. Sela di bagasan mingguon ale Tuhan. Jaka rencana ni anak dohot boru ni huriam. Nanaing pajongjokon sada keluarga. Tuhoma hupasat hami asahoma ale Tuhan nama masu-masu nasida gabibui keluarga na kudus di jolom jala gabi bui tirua di akal lingkungan nabi jala di bagasa tikion ale Tuhan ruas na baru di huriam di HKBP Tanjung Sarion pasu-pasu mana sida asabui hami ale Tuhan rap ima disudi aka ulaun ni huria ale Tuhan tahu sangap di guarmu. Debata jahuba menami nang di bagasa tikyon ale Tuhan kobartu tikting nami di bagasan sadarion imana diujakkon perdita uluan resort nami Pendeta Martin Manulang ima di Sibol Gatulu ale Tuhan pematoktong nama masu-masu nasida dohot sudi robongan celabui mardalan acara ya le Tuhan kobar tulomo ni roham nang dia rencana tu minggu naro imana martadi kata nasida dohot mangojakon padita na uluan nai baru di huriamon ale Tuhan pematoktong nama masu-masu celapati ursudi aka ulaoni gabelas ni roha may dihami tau sangap nang di guarmu. Nang di bagasa tikyon ale Tuhan, buano nami do ditangyang nami, disudi akaruas ni huriam. Na di bagasan parsahiton, na hurang hipas ale Tuhan pamatangna, na peyak di bagas na sida manang na adong di rumah sakit. Pamatotong nama masu-masu ale Tuhan, gabi perhitianmu maaka obat doho si pangano na di pangan nasida makorhon hamalumon. Nang dia karuas ni huriam na di bagasan nagali ale Tuhan alanya kapanosak ni ekonomi. Pematoktong ale Tuhan na margugui hon nasida na batudu dalan. Jala di bagasan tikyon ale Tuhan. Wano nami do yakayan akon nami siyan namet metroli na magudang. Na di bagasan akaparsikolado pe dohot giak kena mga lului karijo pasu-pasu mana sida ale Tuhan kobar tulomo ni roham nalakyan akon ni huriam do pe dina mangido na sida ale Tuhan akasirokap nito dina pos rohanami ale Tuhan patongonomu do idi tikina kobar tulomo ni roham. Jala di bagasa tikyo baru nami do nang akapanggongomi di negara nami on oleh Tuhan. Siap partoru sahatu pargijang. Pasu-pasu mana sida lehon habisuhon dot aka hikmat nasian ho oleh Tuhan. Asaboi nasida manggonggomi negara nami on. Tarlumubi oleh Tuhan di bagasa tikyon. Ima dinamasa di negara nami on suak songonenang di Purtibion. Pandemi COVID-10 sia. Jala hobar di bagasan sadariaw na le Tuhan marhite-hite hatami dang jadi hami marungut-ungut. Alay pos rohanami ale Tuhan padaun muri sian hami tarlumuwi manang sian luat namion. Pemna pangiduan nami ale Tuhan digijang saluhut pangiduan nami jumulo sesa nang dosa pangalasion nami
Asa talup hami majalo pasu-pasumi. Tangihon jala ului mapangiduan nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan wan nami, saut malomoni roham. Amin. Yesus dongan milas roham, Yesus ipangurup milas roham, Hot habor seami, dohot musni rohami, mardungaton Yesus ilas roham, las roham, mardungaton Yesus ilas roham, marsinundang bintang pakirimoni, mardungaton Yesus ilas roham. Molo Yesus dongan milas roham, jaga onaton di milas roham, tirunmu matok to, damenang hulung nae, saleleng di ngolubi las roham, las roham, las roham.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Turpuk jamita dihita ibagasan minggu sadarion di mana tersurat di Efesus 2 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10 takasma tapai hutihut di bagasan rohat tabi hamu pe nunga mate hamu na jolo hinorhon niaka pangalawasion dohot dosamuna akana ni ulah muna marguru tutiki ni hasianganon manghuton lomo-lomo ni namarhuaso di awang-awang ima todi na mangulan waeng di bagasan akka anak naso siat hata rapon nasida donang hita sasudeda na jolo mangulahon akahi sapi-sap ni dagikta di nataturut lomo-lomo ni dagingi rodi sakap-sakap na jadi anak siri masa dohita sian bakkohian dos honak kana asing alayang ko dibata para siroha bulud do jala par holong roha nabalga maradopon hita jala rapon Kristus do dipangguli bana kita akka naung mate di bagasan akka pangalaw Sion nasian asini roha do ubain na malua kamu gabe rap di pangulu jala rap di pabakit hita tu gonggoman banua gijang di bagasan Kristus Yesus laos patuluhonon nado diakatiki nanang rodope surung ni hamoraon ni asini rohana di habasaon nahi maradopon hita di bagasan Kristus Yesus ai sian asini rohado ubain na malua hamu dalan haporsiaon jala dada binahemuna sileho-lehon ni di batado datuk siap parula ni asa unang adong na mamuji diri ai jadi-jadian nado hita akana tinoppa di bagasan Kristus Yesus asa marulaon nadenggan hita ayak kaido di pature de batahian asa taparangehon ido sahatna huriani tuhatta di hari Pentakosta hasa saur ni tod di Porbadia jala tongon perayaan hari raya besar keagamaan Yahudi di sima songgop tod di Porbadia tuak kasesiana rap dohot tu sudeyak kasih tuan na torop nadong di ruangan pada hari raya besar keagamaan Yahudi. Polado tardidi tu bagasan goar ni debatasi tu lusada debata ama anak doto di Porbadia 3.000 halak di bagasan sadari sangobasi dungi mangerbang ma sibuan barita nauli dada holan di Jerusalem be alai bahkan nunga sahat tu provinsi Galilea bahkan gabe mengembang muse dohot tuaka kerajaan-kerajaan asing sahat do barita nauli dohot tu huta Efesus alai dangapala Apostel Paulus nama buan barita nauli manang Injil na perjolo tu si
Di tongo si bana do surat tongosan tu akahalak Kristen na di Efesus. Ima sian akka naro sian bangsa parbiguhian. Dohot hatana asing dohonot tamai non Yahudi. Asa nunga be berkembang ha Kristenon pada saat i dang be holan Yahudi be alai nunga dohot bangsa-bangsa yang lain non Yahudi nunga na dong na Persia di Tuhan Yesus. Di tongos ibana ma suraton tuhuria Efesus. Di boto ibana do tarsongo dia namasa di si. Ai ditik ini akahalak Kristen na Rosia Yahudi doho Kristen na non Yahudi dan adok persawaran na dinggan nakpe sama-sama akasi huton Tuhan Yesus. Halak Yahudi lumobi menganggap diri nasida yang lebih layak, lebih pantas, lebih mulia di hadapan Tuhan si anak bangsa-bangsa yang lain. Dianggap nasida do bangsa pilihan atau umat Tuhan. Anggap kana asing na Rosia parbi budoi. Alani ima dang rosu parsaurani. Bahkan sahak donang teologi na berbeda. Ai nakpe naung Kristen nasida alai dang salib Kristusi be anggo sentral ni haporsiaon. Alai tong dope fokus nasida tu Taurat. Kau tus do nasida dope tuak kapatiki. Dak patik na 10 na naik kudokon. Patik pertama satu patik na 10 ni. Alai hukum-hukum Tauraton gudang doon 600-an aka hukum Taurat dibahen nasida dibahen si Musa ujui dot para pemimpin. Jadi ninnaroha nasida do nakpesi uto Tuhan Yesus alai dang jadi lupa ikon taringot tu hukum Taurat. Alani dietong nasida do bangsa-bangsa yang lain ada undang toho ni dianggap nasida do kelas bawahan. Do jepek do not tamape. Dang ada hubungan na dingga na angkur nakpe sama-sama Kristen ujui. Jadi Roma Apostel Paulus ditongo sibana masurat naon bahwa kita semua sudah hita akka perdusa do. Akka halak naung mate do hita di bagasa pangalau Sion. Dan apalah dijelaskan si Paulus di son dosa mulai sian si Adam dohot si Hawa. Alai nakpe so dijelas so diuraikan ibana on. Alai nunga takas di si dosa pelanggaran manusia itu mabahen mabahen hamatean. Ido parohon hamatean songon na nidok ni debata tu si Adam didok ibana molo di pangako sian parbue ni hau parsitongani parbue ni hau nadengga do naroa sai namate doho di pabua ibana doi doho tudo ngasaripena alai gugu do si bulisi mangela-ela si Hawa termasuk dohot si Adam. Gabe lebih uduk nasida to suara ni si bulisi marhite uluk daripada tu suara ni debata. Jadi patut mape songon nadi dok ni akahalak namar cinta ni ate dari mana datangnya lintah dari gunung turun ke sawah. Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Di panok notisi si Hawa ma parbue ni hawi dungi tertarik jala sahak ma tu hati-hati na turohana bekerja ma do tangan sian tangan musa bekerja saat tu pamangan bekerja hamunak kadongan taida ma musa dohot regenerasi berikutna pabua bangsoy dang boy lepas ya dosa alai taida ma
para siroha jala pardinggan bahasa do di bata Jehovah. Apakah di bata Jehovah haulan na terlimas? Apakah di bata Jehovah holan na mengkutuk? Apakah di bata Jehovah holan na songoni ibana laho patuluson okon akan buruk nahian? Daw. Ido ubahin sa tibu-tibuna tetap do bekerja mangula do kasih sayang hati nurani ni di bata mangula bekerja do nak penaung di uhum ikon mati dalam arti mati partodion mati daging doh mati partodion alai rodo di bata do janjina di bajadana do janji ni di bata mengkutuk iblis marhite ular. Nah, mengkutuk. Alai mabaga-bagahon taringot tu juru selamat. Baga-baga ni di bata taringot tu juru selamat. Madokon pargu ton nama pargu ton ni ulokima tabihulna. Tabihul man di bagian kaki. Alai lisat tonon nama uluna. Jadi kalimat ton menunjuk tu nanti nuju ni debata bahwa rencana Tuhan adalah dang lomoro hana mago jolma nati noppanai ala nido tibu di surirakon ibana taringot tu na lehonon di debata menaklukkan maut menaklukkan iblis. Hamunak kadongan terus menerus musa di baga-baga debata doi nang marhite-hite kepan wirang. Siani matarida hape bahwa Tuhan i nak penakin dipatulus dona ni dok pasau do dai dok itu si Adam dohot tua kajol manatino panai alai tok tong do anggo holongna tok tong do marti burak. Ido ubaina ganup tiki jala di suaraho di bana dipilih tua kapan wirang. Manurakon taringot tu juru selamat. Ya, nuaing Roma Apostol Paulus. Hamu pe nunga mati hamu na jolo hinorhon nya kapangalosio do dosamuna. Setiap manusia tanpa kecuali mamati hamu na jolo bahasa mati hamu nak kadongan. Nah, ya alani pelanggaran nakka pelanggaran. Yang kedua bisa saja alani dosa warisan nani dok nai. Ya. Alai di patorang si Paulus do di songuse nak pesongoni hamu nang do tahu au hami pe ni Apostol Paulus. Songoni do hape ibana di dia na julu ibana parjolo ahli Taurat sarjana teologi agama Israel ne mengetahui tentang Taurat alai do ibana au pe hami pe siani do hami na jolo ise na do na siani dari masyarakat dari jemaat pendosa pardosa alai nuaing dangbe nuaing kasih karunia di dalam Kristus Yesus ni na Apostol Paulus di surat natani tinongos na tu jemaat na di Efesusi. Hamunak kadongan saha porsiahon songoniman tabereng hape bahwa di hadapan Tuhan di jolo ni debata dangadong baribar disi Yahudi manang non Yahudi kulit putih ataupun kulit hitam paropuan manang pedalahi na tua-tua nang peak kana poso rodi dak danak ganop akan amniasian ni debata alani ima ubadi taringoti disinggung disonakin unang adong nasida di pangasahon unang idokon alani pabainan naoni alani nang udana doi alabinaen na doi alani guguna doi so tungadok kamu nama dok songoni nah bahasa songoni ini menegor orang-orang Kristen yang congkak. Ya, beri kita mah satu jama sonang ripe adong do pihak kahalak Kristen na congkak rohani menganggap dia lebih pantas lebih taat kepada firman Tuhan daripada saudara-saudaranya yang lain. Idok rehana ibana lebih taat kepada Tuhan yang lebih beriman
detong rohana ibana lebih persian senar kadongan nana asing ala boy diikuti akan adion hukum-hukum Tauraton. Nah, ala diok disiat tok terus ihuton iulahon nonin na diulahokan. Padahal daong bahwa hukum Taurat bukan penyelamat. Hukum Taurat dan hukum Taurat penyelamat. Hukum Taurat adalah hanya sebagai penuntun. Penuntun. Itu. Anggo yang menyelamatkan bukan hukum Taurat. Ya. Jadi Taurat nedok nak kain nak kamang do tamukan dak pala sisa pulina udok konon. Ya. Alai sahat do natu kurang lebih 600 son. Ya. Kadang ngatan di betong. Ya. Mau dia lang jual babi silakan, nggak apa-apa. Alai jangan silakan orang yang makan daging babi. Kalau tidak makan dimakan darah silakan, tidak apa-apa. Alai jangan disalahkan yang makan. Mau di Bamar kota. Ya. Mau ikon dang dialang ibana pe bolu manang libat ala somar sisik, ya silakan tidak apa-apa. Alai jangan salahkan yang makan jahir, makan ikan mas dan sebagainya. Udang disalahkan atong. Karena bukan kerajaan Allah, bukan masalah makanan atau minuman. Apa mana masa ditikini jadi gawe saya dieceh kama nakpe halak Kristen sama-sama halak Kristen. Jadi maladok pe kita nama bain songon dia pe iko gawe puji-pujian tu Tuhan dan untuk diri sendiri. Itu torok don wae gawe ibana dotong dibuliakan. Halak nasing rupani ya, dang detok toho namar Tuhan molo songon. Omma napi naingot ni turpukon. Omma napi naingot ni si Paulus tu gereja. Ya. Jadi hamunak kamang yaka tikyak kanok saltu adong do songono museh adong do halak Kristen dia hadirupan dak palawon olo tu tempat naribur dang lawat tu inganan naribur dang adok pala lawat tu pestaon dak pala marsaron tu kana asingon ido law do tu berhudungon saholan namar tangyang di si dulu ki. Dia tong ibana do jalai ima pemahaman di mana dia suci di hadapan Tuhan. Alai dang bergaul di mana do akadongan. Adong do dinasi dia pemahaman melumar dosa bahkan dilicingi dicambuk daging dabuti. Sampai malala daging nai dicambuki. Ya hamunak kadongan nanuain taidama di bagasat turpukon bahwa hanya holan alani asini rohani di batado di bagasan Yesus Kristus. Alani haporsiaon di bagasan Kristus ido padua hodok menyelamatkan. Jala songonido hita. Songonido hita na julu di si sorak kita. Sian bortian ni aka natorasta. Pardosa do hita nakpe poso-poso do pehita alai pardosa ala dosa tiat-tianan marhiti-hiti Adam Hawa termasuk boy juga do hotu akabapatta manang uputta alai nakpe di bagasan daging do pehita nakpe mate di bagasan roh kita mangolu di bagasan daging alai dibuat natorasta mahita tardidi di bagasan padidion nabadia ido nunga dikubur ima ya segala dosata nunga dikubur marhite-hite padidion nabadia dikubur di dalam darah Tuhan Yesus Kristus marhite-hite padidion nabadia sekaligus kita nunga dipabangkit nunga dipahe marhite-hite tod diperbadia. Nah peposo-poso do pehita ditikini alai nunga dibangkitkan hita itu kuasa Tuhan. Alai di lewat di batado tanggung jawab tunatoras. Tu bapatai do tu inuktai di lewat di batado tanggung jawab untuk mendidik membesarkan hita akan akonna.
jala hita kana tua-tua petu kana kota tanggung jawab ta sebagai tangan Kristus alat Tuhan lau mabuan barita nauli tu akka anak kota sehingga dia bertumbuh dan berkembang menjadi orang yang halaak ana porsia di Tuhatai. Hamunak kadongan sa porsiaon di bagasan kowarni Tuhata Yesus Kristus. Sian turpuk jami taon ditugu jala diajari do hita ganup marsada-sada intina dison tabereng di ayat walui bahwa ganup halak naung di pangulu di bagasan Kristus naung di palua di bagasan Kristus akka pewaris di harajaon Banua Gijang di surga di leodo tanggung jawab songon halak na porsia dia mai kita dipilih oleh Tuhan menjadi alat Tuhan tangan Tuhan patu pahon akau laon nadenggan alani parbue ni halak na porsia naung niasian ni debata naung niasian ni debata parbuena sebagai orang Kristen pengikut Tuhan Yesus Kristus kita berbuat yang baik. Nah, bisa saja iblis on muradon mengelela, bisa saja dia lela kita, bisa saja kita jatuh, tetapi jangan putus asa. Bisa saja kita tinggal, dia lela iblis sibulison, alicik do sibulison, dipakai do simalolok tahun, dipakai do tangan tahun, dipakai do kaki tahun, bahkan do sibeon, dipakai iblis. Nah, kita ini orang lemah, ya. Panca indera ini dipakai Tuhan semua, dipakai oleh iblis untuk menggoda kita. Alai taingot akamang do tamu kainang. Kita harus minta tolong. Tuhan, saya minta tolong. Ampuni saya. Tadi saya berdosa. Berdosa unakin. Melanggar unakin. Tolong Tuhan, maafkan saya. Kuatkan saya besok, minggu depan. Asabu ya mangulahon nadenggan. Baik di rumah tanggaku. Baboy patupan kau daun nadenggan. Baik di karijokku. Dok dia kana humaliang di gerejam di bangsa dok negara namun. Nah, ima pangidot tu Tuhan ini. Nah, kali lagi akamang dot tamu kenang kita dipanggil oleh Tuhan. Kita dipanggil yang telah dikasih karunia Tuhan, yang diselamatkan Tuhan, yang dihidupkan Tuhan, kita dipanggil untuk keluar mabuan nadenggan. Kita adalah Exodus, ya, bukan inklusif, tetapi kita eksklusif. Alai kon ingotot tado nak eksklusif kita, ingotot tado po dan nata jalo marhite barita nauli bahwa kita harus iko jongjong do hita di barita nauli nata jalo dan murah hita tergoda kenasi. Ima nuaing firman Tuhan hatani di bata tu hita ganuk marsada-sada na amang inang hamuaka konamina po subulung sebentar lagi kita satu kinai mula mahita tu bagasta. Tetapi mari kita ingat Tuhan memberikan tugas bagi kita semua di leo debatado tugas tu hita patu pahon ulaun nadinggan. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah manamina di Banua Gijang. Kami halak nagali do kami Tuhan. Murado kami tinggang di bagasan kahaporsiaon marhite-hite pangalason nami diela-ela na dihasing adro kami jujur alay Tuhan molohodo dongan nami pargugoy kami Tuhan asaboy kami patupahon lomo ni roham pardosa do kami alay nunga di sesahodo sa nami nunga diampuni ho kami Tuhan bahkan nunga dipangulu ho kami naung mate do kami na julo marhite-hite akka pangalaosion ni akkau punami sian narubi so di akka naparpudion alai nunga dipanguluho kami Tuhan marhite-hite padidion da badai dinaung tersurat tersahap guar nami tu guarmu alidi bata ama anak doto di perbadia alai Tuhan nakpe naung pi nangulum dohot naung pinaluap kami musuh nami sibulisi saya mau tahu do dihasianganon. Ido Tuhan banna martangiak kami mangido tuho pargugui kami Tuhan. Asa marhite gugu na siya koy
Tarpatupahok kami lomoni roham, tarpabihok kami parbuina denggan, jala buoi gabe pasu-pasu kami, di bagas nami, keluarga nami, di tonga-tongan yakah nau baliang, somoni bisa dok portibion. Mau lihat Tuhan, di bagasan guarnya nakmu Yesus Kristus Tuhan nami, pasahat kami tangyang nami on. Amin. Marede mahita, laos disi mahita pasahaton peliata. Mahita saluhut na jongjong tatangnya kon ma peliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dot na sauli bahasa na maulitus. Upasahat hami ma sian nani lehon mi tu hami pelian nami tuho.
Saya jalo mai gabe uap na ucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asau parhasiang hami pilianon, pati bulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim, asalamu tadahami godang ni sileon-leon mi tuhami. Asalam gergir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama nami na di Banua Ginjang, saya penorbadia magwarn, saya Roma Harajon, saya saut ma lomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan di bata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Disondakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana marnidaho. Didopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaorhon ma damena tu tondim. Dihamuna damang dainang hanggi pinaribot. Kami parhalado ni Huriat HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari. Ya pasahaton tuhamuna kamang dohot tamak kainang. Sai tuhat tamana margogo kita dia kaulauta di bagasa mingguon sehat-sehat kita sudi margogo hita dia kaulauta masing-masing. Songoni tu akka anak-anak nami na masih kuliah atau masih dalam pendidikan, ya di leon dihamu kemampuan nak pesongoni jolo situasi nanuaing orang menjadi orang yang cakap, orang-orang yang pintar, yang bijak di pasu-pasu tuhata. Jadi songoni masih kami tuhamunak kamang dohot tamunak kamang horas madihita saluhna horas, oke. Kasih setiamu yang kurasakan lebih tinggi dari langit biru. Kebaikanmu yang telah kau nyatakan